Hello guys, may hapon guys. Inilingaw ni guys. Eh hapon naman guys. Ika pumito sa trabuhan guys. Nagkanta sa tani guys. Ning bukid nga among gipuy-an. Lisod ka ayong agianan. Dagkong bato latay-latayan. Padulong sa kasagingan. Panahon kong wa misudan. Muatumi sa kasapaan, lingi-lingi sa kadaplinan, sin adunay baksan. Mao kini among kinabuhi, usahay magsudan kami baki. Mao kini among kalipay sa kabukiran. Panahon kong makahandos, sa bidyokihan mi manggilumos. Magkalingaw lang mi og tagay, kula pubertan duway. Mao kini among kinabuhi, usahay magsudag kami baki. Mao kini among kalipay sa kabukiran. Okay guys, thank you for watching guys.